pasos ligeros y el loco avisó. Un diablo de chico en la edad hermosa llenaba su boca con una canción y se iba a la casa de las mariposas. Al borde del pueblo hilando en su rueca vio a la Cenicienta triste y pesarosa. Le dijo: buen día, que Dios te conserve, si crees te llevo a cazar mariposas. Cenicienta, alegre de dejar su jaula, se puso zapatos y una blusa rosa. Los dos de la mano se fueron contentos al bosque a cazar mariposas. Ellos no sabían que el amor estaba oculto en la fresca sombra silenciosa para traspasar el alma inocente de los que en el bosque cazan mariposas. Cuando él se declara, ella dice: querido, no es en el escote de mi blusa rosa, ni bajo los pliegues de mi falda nueva, donde encontraremos a las mariposas. En su boca dulce que dice cuidado, él puso la suya joven y ardorosa. Y aquel fue el más lindo de los batifondos en la historia de las mariposas. Con fuego en el alma volvieron al pueblo y se prometieron 1.000.000 de cosas. Volveré muchas veces al claro del bosque a cazar de nuevo lindas mariposas. Pero mientras se amen y los nubarrones no les traigan penas tristes, dolorosas, podremos tranquilas volar en el bosque, porque ellos no van a cazar a las mariposas.